Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek anyang antimun. Apo sajo bahan dan baa caro mambueknyo, mari kito buek samo-samo. Iko nyo sanak bahannyo, ampek buah antimun yang lah Uni kupeh dan Uni cuci barasiah. Satu butir karambia paruik, ambiak bagian putiahnyo sajo, iko ukurannyo kalapa ukuran sadang yo sanak. Sudah tu bumbu, 1 ons lado bulek atau cabai merah karitiang, satangah buah asam kapeh atau jeruk nipis, satu lembar daun limau atau daun jeruk, ampek siung bawang merah, iko bawangnyo agak ketek-ketek yo sanak, jadi bantuaknyo banyak, satu siung bawang putiah, saketek kunyik, dan tarasi sacukuiknyo. Beko tarasi ko kito baka dulu sabalun kito gunokan. Sudah tu jan lupo garam jo panyadap sacukuiknyo. Langkah partamo yang akan kito karajokan, kito akan mangukuih dulu sanak karambia paruik kito ko. Iko tujuannyo adolah supayo karambia kito ko indak capek basi atau rasan. Kukuih dulu karambia ko kiro-kiro 10 minik. Salagi kito mangukuih karambia, Uni akan manoreh-noreh saketek antimun ko jo garpu supayo bantuaknyo agak rancak. Kalau dunsanak nio polos, indak juo baa dunsanak. Sudah tu baru kito potong-potong antimun ko. Iko nyo sanak yang lah tapotong. Kini ko kito akan lanjuik mahaluihkan bumbu lai. Masuakan lado dan jugo kunyik sanak, sudah tu tambahan saketek garam. Alah bantuak ko aluihnyo sanak, masuakan bawang putiah. Sudah tu bawang merah. Sudah tu masuakan tarasi. Tarasi ko lah Uni baka dulu sabanta yo sanak, soalnyo kan tarasi ko masih mantah, jadi kalau kito nio makan, ado baiknyo kito baka dulu sabanta. Dan baunyo pun labiah harum. Sudah tu giliangan juo daun limau. Buang batang daun limau ko supayo indak paik yo sanak. Kebetulan daun limau Uni ko lah agak kariang, kalau ado daun limau dunsanak yang segar, lebih baik pakai yang segar. Agiah kaldu bubuk sacukuiknyo, sudah tu masuakan aia asam kapeh. Uni mamasuakan duo atau tigo saik yo sanak, jikok sanak nio asam, suko asam, buliah ditambahkan. Sasuai salero sajo. Sudah tu giliangan sakali lai agar sadonyo bahan ko tacampua marato. Kini kito liek karambia yang lah kito kukuih tadi sanak, setelah 10 menik, ko lah jadi ko sanak, lah buliah kito matikan api. Sudah tu, masuakan karambia kito ko ka dalam bumbu kito tadi. Giliangan karambia kito ko saketek sanak, supayo karambia kito ko agak aluih dan tacampua sadonyo bumbu. Kalau lah sudah tacampua sadonyo, langsuang masuakan antimun yang lah kito potong-potong tadi. Sudah tu galimangan karambia kito ko agar antimun ko tagalimang sadonyo jo karambia paruik. Kalau lah saroman ko sanak, ko anyang antimun kito ko lah jadi namonyo. Alah buliah kito sajikan. Lansuang sajo kito sajikan lai sanak. Iko nyo sanak anyang antimun. Sadonyo bahan dan bumbu alah Uni sabuikan dari awal pambuatan video ingga akhir. Bagi dunsanak nan nio mambuek, salamaik mancubo. kasih dunsanak lah manonton video ni, semoga basobok baliak wak jo video ni salanjutnyo. Bagi dunsanak nan baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.